Aron ri pen karbeng long sangti arlong ang tanalong ri kipon prabjin pen ing tonang jipu pen aka JEPC atum karbeng long Thomas Council Principal Secretary aphan pinpura lo kipajirda Bukajana long Central Bihu Function Misen pensi kitalon kipachun Nil Baganalong NGO Baba Saheb Dr. B.R. Ambedkar Zonal Office Asai Hem Kimi Kangpu Karbing long life adap abirta long penili sami beauty bepi non birtang ton pen arjuponitha ilit tumalong ri anong nam ka chethang iklong lipute kilir seng sang awarmon langroi langjeng lapen thengpi thengprang aphai ke ong parpik pena joksi somindara dangalong kilir seng along riamen chilong dunlo tangte nonapor ilit tumalong ri arlo la pusona warmon dover langma langdam lipute nonapor ilit tumalong ri along kilir seng sang awarmon lapen thengpi thengprang langroi langjeng araji bolon nangvir bom tanglo ahok nonapor ili tumalong rialo kilir sing sang awarmon nangkivir bom penajoksi marat marenga pia phaitame nangvir bom tanglo lapen long rialo break jam phiri mimia kiso phaisitame nangbat bom tanglo labangso puthak nonapor jongsi kilang charia velapen raikom ki lipute kiwang jilangani phiri mimia kisum kachitong nang dukok tathek jipu kimathapen all karbianglong joint environment Protection Committee hampang song tung chingrum si karbi anglong along ri puthot varmon mesen kiwan thu thekja phansi sai bengpon bomlo lapusona pora hut patumi aruni phai ner kepani all karbi anglong joint environment protection committee mate aka JEPC atumpen karbi long Thomas Council Principal Secretary along an palidamsi Aron ripen sang tia long ki phorasai pangton ponvek nang jilapen thengpi thengprang ki parulapen kangho tumaphan langchari pen ingsai vek nang ji pusi pinpuralo pi pajerdamlo bangsolong aka JEPC maiphu morning son teron pongchun bang bidisar mahajon krolapen claim bangphu ki do anatum chitong dunsi pinpuralo pi pajerdamlo Lakar Bangalore Thomas Council Principal Secretary Phan isi pinpuralu mande isi memorandum hisab pajirdam asila banganilitum all Kar Bangalore Joint Environment Protection Committee ya hinpen asi alam the bangala phelo jasamet pen Assam Minor Minerals Concession ek ateng pensi rule 2013 so ateng pensi sangti harlong perthe tame claim ponangi pusinil tum naso pinpuralu ko pajirdam asinon labangso puthak klardak pen ako alangli niltum lo president do alangli si thanik po morning sontero April tarik clear ni niltum laso song mahang pathek det pen aphi kaprek asong dum lapen hampang asong da kon ya mek nang prang dun lo lapen ame thang laso saiba na je claim dun lo lasi alangli thanda niltum suri alang thanda kardom pig lo nang claim serap dun pot lapen ako no niltum pung tung mangke laso me mondam non pidet pen aphi lase forest ek ateng pen sangti harlong sa me phur pusita me aron teng manse phur nai pusi niltum bangke piglo lapen pini pen niltum arni hot lo lapen non kewang jilang arni pen Forest ek ateng pen sangti harlong ki phur bosta me aron ateng phurnang po lapen arni gang sam arni chilut la baji pho phi arni chilut a phi ke pon pede jiwan se halaso ahar sangti harlong buno koila buno yat buno da ke claim hanta nili chuningri lo hampang son do an tum hasta me chingki chingmai pen koson si lahai illegal mining amukha ba lahai illegal mane sangti arlong koila lahai kepon kepang tonji phanke non ilitum chingwai ponbom lang aru anso sesi ilitum bangke la so song kepang tangji phan mate lahai illegal hormu kepang tonji phan ilitum kachisik pondolo News report Karbing long live Plike bangdeng Bokajan Central Bihu Function Committee tum chepatir piponsi Bokajan block ke pathu aklamalong aru ni phai trok silapen nearkep ni thoma farman ki talon pon alira lon lapen misen pensi talon ponlo
Kichengarni Adap Porphai Sirkebabor Bokajan Central Bihu Function Committee Maipu Chandan Phukon Pen Chipahim Phuponsi Kicheng Ponjia Phan Bihu Lama Ing Thurponsi Tirikamatum Pen Maikang Pualun Lun Ponlo Laso Phika Litang Tumaphan Chikimo Pado Ponlo Adunthu Bihu Ahim Kaselam Tang Kelan Pon Chipati Lapen Asamis Phulan Gamusa Kelan Chipati Pado Ponlo Jaimega Tengpen Muso Maratum Arjan Kihi Vuti Pachedai Lapen Bihu Hirjir Kipu Chepati Padoponlo Laso Phi Kaprek Adin Pen Kevang Bihu ke kan Chepati ta Padopon Adunthu Arnitame Jaimega Tengpen Bihu ke kan Chepati Padopon Adunthu Karbi Boro Adivasi Tumpenta Methang Jutang ke kan Chepaklang Ponsi Ajo Porphai Kepa Porpen Lunsepo Jonom Kashyap Chitong Dunsi Jumesanalun Parjuponlo Kijut siarni arni kang sama porpen pining surini ra ingkora pli bihu ki kan chepati kilang minaya tumpen ki kan paklang ponthusi nong e ki pajermai paduponlo nong e ki pajermai long Bokajan Executive Magistrate Saiki Kashyap MSc Madhurja Dhekial Phukon lapen pinang ki thekidinga tum chitong dun Labang soningwe lutuna jolong asamalong nongnam ka chithangklong Guwahati pen chophalun sepi Roslina Deka Chetong Dunsi Aliralon Jumesan Alun Parjuponlo Bokajan Penanantirang Carbing Long Live Hojai District Nilbaganalong Baba Saheb Dr. B.R. Ambedkar Zonal Office ECCE Schemasai Hem Kimikang Pupon Padu Labangso INGO along District Troxy Kachipangrum Hailakandi di Mahasau West Karbianglong Hojai Kokrajhar Bangso Mailong Nonakimi New Education Policy along LP section Ingdenghini Ongkur Mukur Kapibat Ponji Polong Mother Teachers Aputhak Ajir Dingkluipen Kachisong Ponalong Pusitami Kichun Ponjiang Thek Klang Ponlo Mate Matijong Chiklong Bong Kilong Ponji Angring Thetandu Pusi Pachini Pon Lapen Khironi Charialia Long Tame Nike Bapharman Members Tumaphan An Training Kipi Ponji Aphan Chisik Chedang Pon Bomlo Pusi Pachini Pon Phirangke Tum Kaljupon Hut Alang Tum Kaningje Lapuson Hendo 20 সনত প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ অনাৰেবল প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়া টুইট কৰি জনাই দিছে আমাৰ তাত হাতত কাগজ আছে যে যিজন কোৰ্ট গেট হ'ব ডেট ইজ হেল্পাৰ যোনখিনি হ'ব তেওঁলোকৰ মান্থলি ৱেজেছ ৰেটটো হ'ব 18000 টকা আৰু টিচাৰ যোনখিনি হ'ব তেওঁলোকৰ ৱেজেছ ৰেটটো হ'ব 22660 টকা আৰু সুপাৰভাইজাৰ যোনখিনি থাকিব তেওঁলোকৰ ৰেটটো হ'ব 24000 টকা অফিচ ষ্টাফত যোনখিনি থাকিব তেওঁলোকৰ হ'ব 24000 টকা আৰু যোনখিনি অফিচাৰ লেভেলত থাকিব তেওঁলোকৰ ৱেজেছ ৰেটটো হ'ব 28500 টকা আমি এইমতে বাজেট প্ৰিপেয়াৰ্ড কৰিছোঁ আমি এপ্ৰুভেল পোৱাৰ লগে লগে এই বাজেটটো সাবমিট কৰিম যিটো বাজেটৰ লগত আমি ডিপাৰ্টমেণ্টৰ লগত আলোচনা কৰিছোঁ আলোচনা অলৰেডি তেওঁলোকে আমাক সাপোৰ্ট কৰিছে আমি এইটো ৰেটটোত বঢ়াই দিছোঁ We have expect a lot from ruling government because our Honorable Prime Minister Modi ji has done a splendid job for the poor and poorest people and the child who are underage people. So for the welfare of the people only this scheme can be implemented because from my side I have full of expectation that the government will totally this amend and this penalize all this thing. Thank you. We can have the principal secretary. sir. Khironi Pen Mohanteron Carbing Long Live From darkness to light, Serdihon English School in Hidipi is currently seeking qualified candidates for the role of assistant teacher. Interested individuals should possess a Bachelor of Arts or Bachelor of Science degree graduated from any recognized university. Candidate may apply on or before 10 of May 2024. The salary for this position is negotiable, offering a competitive compensation package. For more information and to apply for the assistant teacher positions, please contact the school at 8474082522 or 9859388528. Nilip constituency ke parlo Nihang Karbi Baptist Association mate NKBA Koilamati Mission Sub Center ke parlo Koilamati Baptist Church Amondoli pen Weslina Teronpi Hutton Bible Institute Bachelor of Theology mate BTH Angdeng Pijut Ponlong Pamilo NKBA Mission Manjalong Pensi Labang Suangdeng Pijut Ponlong Pamilo Weslina Teron Pilake
bihe ka hutpenta aning reset lapen mesiana joine nonanta isi kengse lapen mesen pensi Bachelor of Theology ningkan ke thoma pharman chipa undun pamelo Weslina teron pialangli bihe ka hutpensi asar burabang chevoi juilo lapen asar piabang ke kaprek penan pateng du thukoklo lapusona pora hut apisar koilamati area SGB Lawrence teron lapen nangthoi timung piatum abangsi Weslina teron piaphan chilana chiora ponthusi lupachali ponthulo lapen alang litum pensi pier thia mek pachichar donsi higher secondary mate second year an lupachali ponlo lapen aphitu monduli lapen alang litum hemtunisi chedonsi alang liphan isi mesenadim NKBA manjami sonalong an Bachelor of Theology pachali dunthulo alang li kadu kavi Bachelor of Theology ke charli angdeng ningkan ke thoma pharman an pijutlong pamisi puthot alang liphan sitame kedeng ang the koilamati Baptist Church monduli pen kedamtang aru chikloni 5 clear ni an monduli pen alang li phan deng ponthulo lasom si alang li pen kachithan ponthu nili bihek pen nili lapusona kopai kavidet nang jia bang sitame nili pisaratum akirap the pikajok nili lapuson akirap lapen kachong hong the ka potputa ninga klong pen Weslina teron pi kachurolam the pi pajerpon lapen nili nona ka prek akang tuyang deng ke chari dun thujia phan ning hanglang bon sitame labang solong pen ke arna malong pen lapen ladak nili pisar atum pen ahirjume lapen akirap ko antong nang pidun thujine pusi chethan pon lapen alang li pen radaphan isi ki pachini ponthu lapuson Bachelor of Theology along pen ke chali lake mepik pusi chethan pon athe arna maphan kiro lunlam lapen isi manghume me project experience kachilong pon thepik pusi chethan pon lapen ke chali sekang bon sitami teacher tum lapen hadak chali rapet jirpo jirpia tum pen kaching hon lapen akira thepik pusi chethan pon lahai kadu ka velake arna me hirjumi lo pusi Weslina teron pi chilakha pon Ladon Institute ke lagi si theology analo mithanga mission alo nasi hada kachari course ke hinido isi ke CTH plus certificate of theology lapen isi bangke BTH plus Bachelor of Theology la hinyang ne isi certificate of theology bangke nikan hinia course phan lapen Bachelor of Theology la bangke nikan ke thoma course phan Tana nangli ningkan ansi la dak labang so kachali long nangli ap kachali don nili ningkan ke thoma course bang sinili ke andun Bachelor of Theology la ke BTH course bang sinili chali dun Tana nangli kachali don long pason mondoli pen akirap la puson long pon ma manda nangli methang jungjung hem pen pusu chali pon la labang so puta nili ke chali dam abangke akirap abangke isi bangke monduli tum pen akirap abangke isi recommendation pen ang charap dun lo tami financially lan full sponsor phan ke ni phan kachirap ave se tami alang tum abang nili phanang chedon dun si nili hadak chali dun long la pen ke chali financially full support abangke nili kapre monduli along pen apena hemtu na tum along pen si ke chali ahuda course ke ana huda phan financially bank nang support dot koilamati pen Samson iti carbing long life Assam along riang kang Lok Sabha election surini ra inkorapli bachu ke thom aparman kipadusi vote ke chok aru troxiani Dhubri Lok Sabha constituency alo Mangkachar along polling station arlo vote ke chok bitung hidi araratum chebohongdut kachebohongdut araratum ke kaprekali bonta vote ke chok rapet kanghong karjap ke palen saratum henlo Mangkachar alo kathalbariang kang lakha pharoi sira phokebran ke polling booth alongsi vote ke jok araratum ke char walam klanglo halada kache bohong ahut prabjin pen raikom saikhe tumaphan toidunsi ke charvo pangsam dunlo Assam along rialong bachu ke thom Lok Sabha election vote ke jok aphan por phai sia porahut phan thong kebra ser kep an longpli constituency angkang vote jok pontanglo do anang bong pen kokrajhara long henlo bangso porahut vote ke jok tanga phai ke klang nei asonsi phan inkora nerkep aduntu dhubrialong phan inkora serkep barpeta ke ingdeng ke thomni dunsi phan inkora troksi lapen padusi gohatialong phan inkora trok ansi dola aruni phai troksi durmiani det piangkang bachu ke thom Lok Sabha election surini ra inkora pli vote ke jogahut Prime Minister Narendra Modi Union Home Minister Amit Shah
Chief Minister Bhupendra Patel lapen Gujarat Chief Electoral Officer P Bharathi hehui arling ki thia tumta pini mithang amen vote che jogdun replo. News Desk report Karbing Long Live. Pini Abirta ke lapan sikang ton poniglo Kardong.